Langsung siap masuk ya. Ada mendang Bisi mas serah. Betul Pak. Ini emang jenisnya bulat-bulat ini ya Pak. Gatul semua guys. Ini bukan sulap, bukan sihir guys. Lagu 2000. Ini keuntungan banyak. Giling beras juga bisa. Cuman kita menentukan spesialnya. Ternyata ini alasannya beli mesin. Ini perlu limbahnya. Ini kerambutan nih. Ini harus ngapain dewe? Berada di peternakan kambing Pak Adi di Cikalong, Jawa Barat, yang pembeli mesin giling padi kita bisa menjadi sebuah inspirasi. Oh iya, langsung ya. Bisa tapi sudah bilang lagi. Oh iya. Ini bisa, nanti bisa lagi. Masuk ini inspirasi banget ini Mas. Makanya saya cari